JR 北海道をご利用くださいましてありがとうございます。特別快速北見号旭川行きです。停車駅はマルセップ、白滝、上川、當麻です。この列車はワンマン運転のため一番前のドアのみご利用いただけます。なお、ドアは自動で開きませんので、お降りの際はドア横の開けるのボタンを押してドアを開けてお降りください。運賃は両替機をご利用の上、釣り銭のいらないようご用意ください。次はマルセップです。Thank you for using JR Hokkaido. This is a Kitami Special Rapid Train bound for Asahikawa. This train will stop at Maruseppu, Shirataki, Kamikawa, and Touma. As this is a one-man operated train, please exit from the door at the front of the train. This is not an automatic door, so please press the open button located next to the door to exit the train. Please use the money changer to prepare the exact fare. The next stop is Maruseppu.